Oi, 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 media no thalang la puli lang, oi, nangtum kopisi puli lang. Chalo na, hai, sala. Kali ko. Boy, remdet atum ke kehai han nangchedan nangnelo mati. To, to, choklo. Nangli kerem angthenlo, nangli kehai angthenlo. Da, da, thura dam da, da, da. Chokpo. Sala. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphanta. Kardom. To, pini alanglitum aphan media along kephan nangkok atheke lapu henlo. Pining aningkan election kethur kehai aputhak alamsi arjupon-ikpo. To, tangte la kapangcheng ponji lake non Sikhor Arjan atum aphansi karjupon-ikpo. Accha, nangli kosonsi pining election kethur, kosonsi kehai ma lasi rat aphan pachini-ikji ma? To, pachini-ikji. To, lapulo non la Karbi Anglong arat atum an sitame chini tahai po Sikhor Arjan ke chu election se ako tame neli jaiponlo penang an alam ke. Ne halaso ahut pen ta nening do, je ne haivekji. Kopuson pensi nang haivekji pu nangning akha lo? Halaso ahut abang akha alam abang ke lapulo. Ne rat atum aphan kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ne ajo damsi ne Sikhor apek apek kethondam lapen Sikhor apacho ko-an ne hanti lapen Sikhor kecho-un-e si puhui kabonai setset an an. Oh, nangli election aphrang pen nangli mane booking pu a-system lo. Lasi nangli la election aphrang Sikhor kerondam, adon don kerondam ajoine si nangli election chepahaiponlo ke di. Kalanglo, athe alam abang ke Karbi Anglong asor atum ke raki ahormu ke aning hangpik, lapen Sikhor le choche te angho donodak pusi lahai atum ta pachini. Oh, laso athesi nangli ke haidetlo bo ma? Kalanglo, laso athesi haidetlo. Ako ne non kevangthu ta ne Sikhor ronponbom alang. Oh, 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 churolo, nangli lapuson nangthan thek apot. To tangte puthot Nukerangso Arjan aphan le arjupon-iklonang. Accha, nangli pining election along ke kopi athesi, kopi pensi keremdun hok ma, nangli rat aphan pachini-ik thekji ma? Alam abang ke lapu helo yo. Pining aningkan abang ke rem-ikdetlo he neli abang ke. Athe regional party atum ke tangka dore chen mati. Lasi tangka dore along ke monit atum ke cherapdun ta, cherapdun thek-o-e lam, mane lam keme kethan ke monit atum ke arjuje mati. Mane la ruling party atum ke tangka maha do, aphrang pensi latum ke poisa vat-et jan mati. Amat lasi pining aningkan abang ke neli abang ke remdun-ikdetlo. Lasi mo belek aningkan le vang pusitame ko-an ne pen ke bor-ipo he. Kehai an ke. Churolo, nangli lapuson klardak klarsap pen nangthan apot. To tangte puthot Sikhor Arjan aphan le arjuponthulonang. Accha sir, pining aningkan ke ruling atum sahai ke haidetlo. La kechikebe atum aphan seat aputhak alam nangli kopisi kipuponji Karbi Anglong arat atum aphan? Lalo, latum aphan ke neke ticket ta pitangdetlo po, pangni ta pangnidetpo. Alam abang ke, alam abang ke lapulo, Karbi Anglong asor ke kethek kere avepinlang, kiklui saise. Lasi kiklui aphan pirong te charipon thekthelo. Akere set aphan ne pipe te. Lalo sir nangkipu ta. Kalanglo. Lasi neke lahai alam ne yat ta chini-o-elo. Alam abang ke la rong asor atum aphan la Karbi Anglong arat atum aphan ke ne Sikhor kapek kapek ne pibomlo te lake kechoklo. Virnon manon ne chinine. Lalo. Accha, Nukerangso Arjan, nanglitum ke pining ke rem kerem hoklo. Nangli ahin pen kopine kehai atum aphan kipuji alamthe dothulang ma? Oh, ne Karbi Anglong arat atum aphan kethanji dolang. Ruling party atum haidetlo pusitame kerem aphan langrem aret, chenek aret, lason ke nangne ili Karbi hiyan ke. Amethang amonit atum aphan la election esek, Sikhor apek apek pacho pajun pen la kangri kangkrang kahekai, la neli office nangkiphri, lason ke ili Karbi hiyan ke avedet ning ponlo. Lalo nangkipu ta. Nangli kopine kethakji do ma lapu alangliphan? Rem hok angthin pura kehai aphan ke lake nang sorsa re masi ale si avelo. Alam abang ke nele kahikai pon ta kali lake. Sikhor ne pipo, ba methang cholote pipo, bang cholote raki hormu cholote ha ingripo, ha methang akam lo virdet mandet ta ne chinine. Accha, Nukerangso arjan nangli kopine Sekhor arjan atum kipuji alamthe dothulang ma? Oh, dolang. Ilitum remdet pusitame ansose Karbi Anglong arat atum chesongpik nanglang, chesong pangtangpik nangji, Karbi Anglong arat atum amen chi-ir nangji kechesong pulo lasi. Pini pen ke neli men ta chesonglo lasi itum Karbi Anglong arat atum remdet pura ning chepa-oi nangne, chesong pangtangpik nanglang itum e. Chesong bom tha, chesong bom tha, nangtum la kerem ta abisi rem thupit no, Sekhor a-power do nangtum chinine ma? Nang power do pusitame, ili kerem atum nangkengpak arum do nangji pu. Kosonlo itum, do thekthe itum chesongpiklang ansose. Do nangpo, do nangpo, do nangpo. O nang de chepangtang lang ma haidet pu ma ha. Ha nang Are. Bung bopi sela. Nang nephan la-an nangchedan nangne kerem angthin pu ma nang kehai han respect pitha mati. Neta nangvung loki sala. Oi, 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 media no thalang la pulilang, oi, nangtum kopisi pulilang. Sela no hai, sela. Kaliko. Boy, remdet atum ke kehai han nangchedan nangnelo mati. To, to, choklo. Nangli kerem angthinlo, nangli kehai angthinlo. Da, da, thura dam da, da, da. Choklo. Sala.